dosbarth i'r ebolion blwydd yma'n cilch y cyffylau yn yr adran EC ym Meddwl Cymreig Teip Cob. Mae Roger Davies yn brysur iawn wrthi yn trio rhoi rhyw fath o drefn ar y dosbarth ac Edwina Wyn. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan. Do. Nifer dechrau yma, ond falle ddim o'r teip sy'ch chi'n ffansio falle? Na, dos am... Be dyn oedd o gynta, be mae wedi dynnu gynta sydd mwy o bwni i mi. Mwy teip pwni, mae lleill yn gryfach i hasgwn o mwy fel... Chymod, dyn nhw'n teip fi. Mwy teip bach cob. Dwi'n bach yn siomedig yn safon yr ebolion blwydd yma. Does am llawer o ddewis na fel swn i licio. Yn y safle cyntaf hyn o bryd, jyst i'n atgoffa, yn y pink yma na Catherine MacDonald. Ie, na, mae o'n. A dangos troed y mynydd Trouble. Ie. A mwy o boni... Yndi. Yn y clas, sy'n ni'n dweud. A dyna di adran ec, mwy o boni. Ond dwi'n teimlo mae lot o hyn. Mae nhw'n fawr i fel bod nhw'n adran ec. Ac ambell un, swn i'n cael gweld nhw mynd i ôl i gart mwy na yn y sioe, lly. Ac di'r clas yma am di... Mlesio fi gymaint â hynny, ond mae be mae wedi dynnu fewn, neu be mynd i dynnu fewn gobeithio, yn ymlesio fi, mae o'n mwy o bwni. Mae'r rhai melun a'r coesau gwynion wedi troi allan yn gryf mewn niferoedd sylweddol i'r beinedd Roger Davies o Glynebwy i Brydfa Hywi. Wrth gwrs, Roger yn beinedd profiadol iawn. Yn wedi gwneud dipyn, wedi magu enillwyr yn y sioe frenhinol, y prif sioe Llambed, Glanys dros y blynyddau. Ac Troed y Mynydd Trouble a Catherine MacDonald sydd yn mynd â hi yn y dosbarth yma. Ie, mae'n heiddiannol iawn, ynddi. A sefyll mae, fel mae fod, dwi'n meddwl, diom di newid. Ynddi, mae di newid un. Hwna ni, a pedwerydd. Nes i sôn am hwnna, ia, ni licio hwnna. Ond o'n i fyny. Ie, ond mwy neu lai, rhywun fath, dwi'n meddwl. Wel, dyma fel y maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd. Yn gyntaf, Troed y Mynydd Trouble gyda Catherine a MacDonald. Yn yr ail safle, Mr Stephen Lewis, Dan Ollen Torsion yn cael ei ddangos gen Jamie Edwards. Yn y coch, Graham Roberts yn ddangos ar ran Tom, Mr Tom Hollinshead, Leswick the Wise Guy. Ac dyna'r tri cyntaf. Fel maen nhw'n sefyll, Roger Davies yn y cefndir yna. Yn cael cipolwg bach sydyn ar y nhw eto. Ie. Rydyn yn siŵr. Cymharu, pwyso a mesur. Ie. A gweld dyfalus ydy'n gwneud y penderfyniad iawn. Mae'n meddwl bod o'n di newid rhywbeth yn yr pendrawr llinell, ynddi, David? Ynddi, mae'n newid y drefn. Wedi gweld rhywbeth. Ie, mae di newid y drefn. Ie'r brocli a broc gola. Ie, i symud o un i fyny. Ydy o'n hapus? Dwi'n gwybod. So I can see the judge, Mr Roger Davies, casting the final look at the line-up. He's currently on top of the line. Mae'r het di ddiosg a Catherine ac Anthony MacDonald sy'n mynd â hi gyda Troed y Mynydd Trouble. Dosbarth i'r bolion blwydd yn yr adran ec. A nillydd y dosbarth i'r bolion blwydd. Catherine, this colt's been tremendous for you. Phenomenal season with him. Tell us what you've won already. We had a first in North Leach, Tredegar, MPS. He was first in the Royal Welsh and Youngstock Champion, Gold Medal winner and Reserve Male. And our first year today. And I see Dad's in the audience watching. He is, yes. He's very proud. Well, he was making a little bit of noise then when you come in, so I'm sure he'll be pleased. Yes, I expect he will. Llongo fy fiadau. Lovely, thank you very much. Enillydd y dosbarth i'r bolion blwydd yn yr adran ec yn Merlod Cymreig Teip Cob, Catherine ac Anthony MacDonald gyda Troed y Mynydd Trouble.